alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar ustaz Cék, keén asó, bála asó né? Ekkán onottú sual goittó mone hoódde, Subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Uggwá maiyafua Please subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Aiyére ehón social media zamana. Please subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Fasad loi, awaz loi, héndilla onekkán harakat loiyére, aijja bout lamba thaim social mediar mazé hotáttiri hoón, maiyafua morotfua boniyaré, morotfuaindór fúañti fúañti tal di, héndilla dhoilla bodhoilla hotáttiri hoói, ezzon ek zagat ek zagat, ezzonore ezzon nosini, hotá fúnti fúnti zetará fúner ítara morotfua buli tháarer. Ar héndilla morotfuain maiyafuain boniyaré hotáttiri hoón, social media wagairar mazé, mujtamar mazé aiyére, duniyai fúner, kilip báti nuikká ekká nocor ór. Yíanor babote Kuran ar de hádisor hókum ki, Cék, yían ekká hoói di faille beca beci bála óibo. Añár báiyor sualor juwab. E masala yían buzíbar agottún añárattú ekkán ciz buzá foribó foila sátot. Yían óilde córiyot, córiyotor daira. Yían ki ki, e ciz yían añárattú buzá foribó foila sátot mazé. Maiyafua óuk, morotfua óuk, zeéñtte mukallaf biccára, zeéñtte namaye amalor mazé sówab udda guná lekér. Bondar zeéñtte mukallaf biccára óiye, yó maiyafua óuk, morotfua óuk. Yíantu óite loiyére ze honó mumin, musolman, Islamor dairar bútore sola foribó. Islamor dairar baár kúle honikkiya soli nofaribó. Íba maiyafuaindór hókkoto, morotfuaindór hókkoto wajib. Islam, añára zate musolman óiyi, musolmanor dairar bútore ziín ahkam asé, iín mote añárattú bekkúntu sola foribó. Honikkiya añára baár kúle ek kodom zai nofaijjum, córiyotor baár kúle. Ciz yían añárattú foila sát buzá foribó. Dusára lombor mazé zaiyére, maiyafuain udda morotfuain zodi ek dhoilla ódde óile din hefazot goríbolla, córiyotore hefazot goríbolla, Kuran hádisor ze ekkán taháffuz asé yíanolla, tóile e surotor mazé maiyafuain morotfuain zendilla din hefazot goríbolla, yían dinor etebar óuk, siyasotor etebar óuk, ektesadir etebar óuk, hár etebar eriya. Din loi taalluk raké zendilla ciz iín, zendilla morotfuain duraduri gorí fare, endilla maiyafuain ó duraduri gorí fare. Kiyólla? Hókum ek dhoilla, maiyafua morotfuain honó forok nái re. Dusára partor mazé maiyafuaindór awaz zibá asé, yían córiyotor mazé ki forda náki forda noó? Añí acá gorí tamam fukahaye keram ókkol bekkún ettefak, ejma, maiyafuaindór awaz zibá zibá forda noó, íba sotor noó. Sautul mara sitir noó. Íba forda noó. Tóile en tóile añára Kuranot, hádisor mazé endilla maiyafuaindór awaz nofúnon, maiyafuaindór hotá hoón, iín añára ek gaza ek gaza kitab wagairar mazé fair, fekar kitabot uikká uikká, one aziya hoódde ki sautul mara gair sitir, yáni sitir noó en hoór, yíanor mani motolob ki? Ekkená gorí añárattú muúmikká de buzá foribó, jumla samine hozorat, hás gorí ustad ókkol, macáyik ókkol, ar zetará añárar somazor mazé báiyain ókkol así, gom gorí hotá yíanor mazé kéyal goró. Añí hoitám saidde ki, maiyafuaindór awaz zibá zibá sotor noó, yó forda noó. Sotor ki hoi faro né? Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé Suratul Ahzabor 32 nombor ayator mazé wadeh goijjé, foriskar gorí diyé. Añárattú ar buzonor kissú nái. Allah subhanahu wa taala formar, "فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض." Ayat ibáttun wadeh esposto, maiyafua óuk, morotfuain óuk, maiyafuaindór awazor mazé talazzuz hásil goron, moza hásil goron. Maiyafuainde yó morotfuaindóttun moza laa de engorí hotá hoón, ar e hotá yíanor mazé morotfuainde moza hásil goron. Zetará morotfuain honó bekkún ek dhoilla noó. Yáni ítarar kolbor mazé biyaraimma kolob hodin asé de manúic, ítara maiyafuain de awaz dile ekka gom lawa. Furutuni aiyé, necát aiyé zehénor mazé. Buijjó né, hotá baiththá hotá, añára Rohingya bacár mazé ga gorom ói zabe dóro na. Astagfirullah. فيطمع الذي في قلبه مرض, zar kolbor mazé biyaram asé, ei manúic ún maiyafuaindor awazor mazé gour gorón, fikir gorón, moza hásil gorón, yián nazayez córiyotor mazé. Mutlak maiyafuaindor awaz honó forda de no, maiyafuaindor awazor mazé moza hásil gorón yián haram, jaiz nai. Ayator mazé yián hoódde. Ó de macáyek, tóile ehón foriskar ói giyé goi, maiyafuain ók, morotfuain ók. Maiyafuainde endilla morotfuaindottu honó cizor hájot foijje, masalan, tar bade zamai nai góror mazé, mohorom nai, tuáñr ciz yián tuáñr fora lager, kudal lager, oinno oinno ciz, jiran, ítarar mazé añár jiranor manúic íba nai, ehón íbar bou asé, íbar boin asé, zer boin asé, dhoóñr balek, ehón attú honó cizor hájot foijje, te keén óibo? Tuñí fordar sáte zai, íbar loi tuñí mato, get gittá mikká awaz, moza no lage de endilla, maiyafuain de endilla gorí hotá hoibo, morotfuain de endilla gorí óre hotá hoibo, ziyánor mazé moza hásil no hotár mazé. Hájot yián fura, tuáñttú zodi honó cizor hájot óiye dóre, zaiyóre tuñí tolob goró, honó osubida nai, honó haraj nai. Toi endilla ayat asé mustakil. Kintu sahaba keram ókkole honó cizor zorurot foille nizor forosi endilla egana gucír bútore zetará óilo gair muhárrom eriya, ítarattún hájot yián fura goijjé de no sahaba keram ókkole. Tóile mutamuti hoóde óile ki maiyafuaindor awaz íba forda no. Háram hondin, maiyafuaindor awazor mazé talazzuz, moza hásil gorón. Zetará kolbor mazé biyarimma asé ítara, yián háram. Ere hodin hotá asé de ki, añára ere maiyafuainde, yáni, beforda, muk uidda gorí, honó mojlisor mazé, Zoom miting buli hoó, Zoom miting eriya. Ere házir ór maiyafuainde beforda, uñçor mazé hómra tumra di, tar bade asé makeup tekap diyóre cúndor goríyore gom lafan, endilla gorí mitingot zai, hotá hoór, maiyafuainde hoór, morotfuainde hoór, holot molot goríyore, yián bilkul nazayez córiyotor mazé. Tuñí zorurotor bena gorí maiyafua siyasotolla neelonor mazé honó haraj nai. Siyasi hotábattara hoónor mazé honó haraj nai. Kintu córiyotor hududor mazé tákiyore hoó foribo. Hoóde tuáñttú yiánor dolil asé né ze? Asé. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Ahzabor ek ayator mazé boyan formar, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Zoom mitingor mazé maiyafuain házir ónor mazé honó mane nai. Córiyotor mazé. Ó, hotábattara hon siyasi, honó mane nai. Kintu fordar sáte. Tuáñr cehara yián endilla gorí gúri félai bade, tuáñr bodi hoddúr, lamba ne, daze, baiththá, muthá ne, leça, cúndor ne hala, yián no sine de endilla goríyore, maiyafuain bar gorí neelibálla buli hoór. Bar gorí neelo, endilla gorí maiyafuain zodi bar gorí, góror bar gorí za fore dóri endilla gorí tuñí tuáñra neeliba, jehetu íba ítarar maiyafua ya, íba cúndor a, íba cúndor no ya, endilla no sine de hoó foribo. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين. Ere ونساء المؤمنين koit asé ya. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde Allaye, tuáñr bibi aindóre, tuáñr maiyafuaindóre, ar mumin ókkolor maiyafuaindóre hoói do. يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. No sine de endilla. Íba harana haram óiye. Engorí tuñí bar gorí zaiba. Kiyal goijjó né ze? Tóile emmotta añára Zoom mitingor mazé maiyafuain házir ódde siyasi hotábattara hoódde yián honó mane nai córiyotor mazé. Mana nai. Kintu fordar sáte gorá foribo. Córiyotor mazé endilla amor goijjé endilla. Endilla ek zagattú ar ek zagar mazé sófor ói zon, muhram sára, yiáno nazayez. Óde yián hoódde hoór, duwá hádis córif aindé monara nontun. عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم، ولا يدخل عليها رجل إلا ومعها محرم. فقال رجل: يا رسول الله، إني أريد أن أخرج في جيش كذا وكذا، وامرأتي تريد الحج. فقال: اخرج معها. فقال: اخرج معها. Rosul sigaye amor. Ibá Buhári Córifor mazé 1862 nombor, Muslim Córifor mazé 1341 nombor hádis. Hádis Córif ibár mazé Hozrot Ibne Abbas roziyallahu taala anhumar hádis, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé ki, honó maiyafuain ek zagattú ar ek zagat sófor ói zon muhram sára yián jaiz nái. Endilla uggwá sahábi hoiyé dé ki, añáttun folana jaicor fúañti, folana lewa íbar fúañti jihád goríbolla zaito mone hoór, kintu añár bouwe hóc goríbolla sar. One hoón dé ki muhram sára zai no faribó, te ena keén óibo? Añí lorair moidanot zaitam sair, jihád goríbolla, añár bouwe hoór dé ki hóc goríbo. Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé ki, "اخرج معها", yáni tuáñr bour fúañti hóc goitto zati, jihádot no zais. Kiyá hoó karone? Jihád hoóde cíz yián forze kifaya, masalan, thaim íbar uore honótte honótte forze ain ói zagói. E thaimor mazé forze kifaya accíl, manúic íba zodi jihádor mazé no gileyó jihádor ham yián ói zaibói. Kintu maiya bour fúañti muhram honikka zamai baade, ar zon gile honó báite aito ba yáto endilla muhram tákite honó sual no accíl. Íbattú zamai baade ar honikka nái. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallam yiánore torjih diyé, tuáñr bour fúañti tuñí za. Jihádot ikká no zaiyó tuñí. Yián aula beci, afzal beci. Dusra ar uggwá hádis lo. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر تسافر مسيرة يوم إلا مع ذي محرم. Hádis Córif ibá Muslim Córifor hádis, 1339 nombor hádis. Hádis Córif ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé ki, honó maiyafuain ek din, ek rait dóro na, eddur dure sófor muhram sára zon jaiz nái. Ze maiyafuain de Allah Rosulor uore, ahérator uore iman raikké, í maiyafuain íballa. Tóile masirata yawm mani masirata yawm wa layla. Tóile ek dinottú na bek tóile zai faribó de né? Yáni, masalan, toiyarar mazé, bimanor mazé, ulama ókkolor ine tahakik gorí hádis inore, ze zagar mazé fitenar honó cúba nái, fasador honó cúba nái. Dhahattún bimanot uiththé, yíanottún eçé zamaiye estelam goríbo, maiyafua íbare. Eçé mazottún ar ki nái, honó muhram nái. Eçé honó fitenar cúba yó nái. Yajuz, yíanor mazé hámaha maiyafua íbar fúañti muhram tán zorurot no. Fitenar zodi cúba no táke dóile. Zendilla niki uggwá maiyafua héramor mazé góille goi. Mani uggwá manúic Modina Córifottún Mokkar mazé hóc goríbolla, umra goríbolla uggwá maiyafua dóro. Rastar mazé muhram accíl, otóba zamai de asé, otóba fua de asé, duwa giyar mazé, córikar Mokkar mazé, yáto Burjus Saab mazé ham goré dóro. Modina Córifottún muhram hísabe aiccé, aái baade héramor mazé góille goi maiyafua íba. Hálke towaf sáfa goríbar cómot, umra goríbar cómot mazé maiyafua íbar fúañti muhram táka foribó né? Ulama ókkole hoó de na, zorurot nái. Maiyafua íba ekela zodi zaga siné dóile, íba fua, íba zamai hon duwanor mazé sóri gorí yián zané dóile, e surotor mazé maiyafua íba héramor mazé góliyore, yián de asé motaf, yián de asé sa'i, makan sa'i, ín bekkín siné dóile, maiyafua íbaye, íba nize baze muhram sára towaf sáfa gorí faribó. Kiyólla eçé fitenar honó cúba nái etolla. Wade mashayikh, e ahadis inottún beca beci masail ókkol istenbat ó eçé bútore. Uggwá maiyafua Jermanottún, masalan, New Zealandor mazé zar. Kiyólla? Siyasi hotábattá hoibálla. Ar rastar mazé zodi amon táke dóile, istikrar táke dóile, ek dinottún ar hom zodi soforot za fore dóile, honó háraj nái, soforot zai faribó, kintu fitena uddá cúbattún háli táka foribó. Zodi yó fitena uddá cúba tákile, e surotor mazé muhram táka foribó. Wade mashayikh, kintu ze zagar mazé zaga yíano amne istikrar ówa foribó, íba fitena fasad inor mazé no fore de yían ówa foribó. Yían mazé honó háraj nái, kintu maiyafua íbattún fura cehara óite loi, sul óite loiyóre, íba hijab loiyóre fordar sáte ówa foribó, íba hotá hoón, mitingor mazé boi, jolsar mazé boi, hono estejar mazé zon, yían mazé hono háraj nái, kintu fordar sáñte ówa foribó. Acá gorí eddúr foijjonto añár báiye sualor juwab ówa de. هذا والله أعلم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mane, ustad mana, main no goriba de. Ere ekkán de asé, ekkán video viral ói dumurer, gom maincé interview gori ere fusar gorer. Duwa boin bole, duwa maiyafua, dinuwa bole cúdor boin. Tará dine dine bole uggúa biya goribolla sar de, kintu hono zone, ekzone yó biya no gore. Mane de hono zone, dini zone uggúa zamai be goribo de. Ekzone sira uggúa no goribo. Te no, mane de asé, di zone ki, duwa cúdor boine, uggúa zamai ki, ekkuare fúañti, e neka gori fare ne, e hotá gán ere uggúa maincé de asé sual gore. Hoddúr maincé yián thanatani gore, kiyé gori fare hoór, kiyé no fare hoór. Te tolla onottú ekkán hotá zainte saidde, duwa, dinuwa cúdor boin, dini zone ki uggúa zamai biya gori fare ne? E hotá ekkán onottú zainte sair, yián ekkán zodi hoi fare de óite gile, kena gori añára buzi farim fán lage. Te onora main no goriba de, yián hono aijja honikor hotá no, yián ekkán video viral ói dungre. Te tará dinuwa boin bole cúdor boin ar bafore mare. Dini zone bole uggúa biya goribo de, sira bole ekzone biya no goribo. Ar bái sualor juwab. E masala yiánor mazé añí acá gorí, hono ahle elom, fuqahaye keram, muhaddisin, mufassirin, aimma ektelaf no gore, añárar córiyotor mazé, ummote Muhammadiyar córiyotor mazé, duwa boin ek motta uggúa zamaire biya goron, yián jaiz no. Agor zomanar córiyotor mazé jaiz accíl, Yakub alaihissalatu wassalam duwa cúdor boinore biya goijjé de endilla sobut asé, zendilla niki Yusuf alaihissalatu wassalam ar Bunyamin duni zonor ma uggúa, wa amma Labi ziba asé, Yakub alaihissalatu wassalamor fuaindor bútore Labir ma loi ar Yusufor ma loi, tará duni cúdor boin, endilla hoiyóre tarikor mazé fa za. Toi endilla oinno oinno poigambor ókkolor eçe, ítarar ummotor eçe jaiz accíl, kintu añárar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummotolla cisiyan haram, hono halotor mazé jaiz nai, duwa boinore ekku motta joma goron. Zendilla niki Allah subhanahu wa ta'ala Suratun Nisar ek ayator mazé boyan formar, "وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف." إلا ما قد سلف mani, yani agor ayyame jahiliyator mazé zara goitto e hotá ar. Toi añárar córiyotor mazé, Islami córiyotor mazé jaiz nai duwa boinore uggúa maincé biya goron. Endilla boinolla, yani duwa boin, uggúa morotfuaye duwa boin biya gori fare, surot hondilla hoi fare na? Masalan, uggúa boin talak di félaiye dóro. Talak dite di félaiye, háli biya gorer, otoba dessas, iba talak donor baade hono háraj nai. Wa amma, otoba bou mori giyé goi, bou mori zonor baade ibattú fuain suain asé, fuain suain hala beci afdol lane. Etolla maincé fuaindor hátere halare biya di féle. Enne zodi hala táke dóile, manúic báiye, yani, e surotor mazé bou zette mori giyé goi, yáto talak di félaiye, yar baade zai, háñlire biya gori fare. Zendilla iddotor masala asé, iddot hótom onor baade sai abar iddotor bútore goriba. Hás gori talak raj'i ziba asé, Subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Mazé zamair akdor mazé Subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Ar uggúa boin biya gori no fariba. Subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Tóile umuman mori gele to fura, mori zagói ba hoó no farar, talak ói bare. Tóile duwa boin biya gori fare, zodi boin ziba asé ba zodi otoba mori giyé goi, otoba zodi talak di félaiye de óile. Wa amma ziyata táite talak no de de óile, endilla dui boinore ekkuare biya goron, yián córiyotor mazé añárar jaiz nai. Nasse qat'i dara sabit. Allah subhanahu wa ta'ala formar, "وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف." Tóile murubbi ókkol zin hoói gorer, bas ki hoódde faribo, bas ki hoódde no faribo, in óilde ki kalam alal fadi, in time pass gorer. Toi acá gorí añárar ulama hazrat ókkol zodi ín loi nikac goródde óile onora mutala goró, Kuran Córif só, tafsir só, incállah onorar samne wadeh ói zaibo goi. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.